Pamiarsa, kasus terkonfirmasi baru positif COVID-19 ring Kabupaten Buleleng sayan nincap. Anutin data ring tanggal 6 September, wenten 27 kasus terkonfirmasi baru positif COVID-19. Panincapnyane puniki taler kasarengin antuk mawewehnyane pasien kenak antuk 23 diri. Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Buleleng mawali ngwedarang data indik panglimbakan kasus COVID-19 ring Kabupaten Buleleng. Data ring tanggal 6 September warsa 2020 nyinahang mawewehnyane kasus terkonfirmasi baru antuk 27 diri. Luire kasus baru rauh saking Kecamatan Buleleng 16 diri, Kecamatan Sayan antuk tigang diri, Kecamatan Sukasada adiri, miwah Kecamatan Kubutambahan petang diri. Raris ring Kecamatan Tejakula, Busungbiu, miwah Banjar suang-suang maweweh antuk adiri. Panincapan kasus inucap kasarengin taler antuk pasien kenak kantos 23 diri. Wilangan kumulatif kasus terkonfirmasi wenten 577 diri, luire pasien kenak wenten 477 diri, pasien padem wenten pitung diri, pasien sane kantun karawat ring Buleleng wenten 92 diri, raris sane karujuk ring Denpasar wenten adiri. Konfirmasi baru sebanyak 27 orang, yaitu satu Kecamatan Buleleng sebanyak 16 orang, dua Kecamatan Sawan sebanyak tiga orang, tiga Kecamatan Sukasada sebanyak satu orang, empat Kecamatan Kubutambahan sebanyak empat orang, lima Kecamatan Tejakula sebanyak satu orang, enam Kecamatan Busungbiu sebanyak satu orang, tujuh Kecamatan Banjar sebanyak satu orang. Kedua, sembuh sebanyak 23 orang. Tiga, kasus konfirmasi dalam perawatan sebanyak 93 orang. Tios punika ring tanggal 7 September warsa 2020, Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 pacang ngawitin antuk nglaksanayang sanksi majeng pelaku usaha taler krama sane nenten nganggen masker. Regulasi puniki kamargiang sajeroning nees panglahlah COVID-19 ring Kabupaten Buleleng. Komang Yuda, Bali TV.